Yfirborðsflatamál er skilgreint í bókinu okkar góðu, hefur tökist þær hræði, sem flatamál yfirborðs þrívíðs hlutar. Öll þekkjum við flatamál, það lengd sinni breytt. Þannig fá flatamál okkur hlut. Kassi, það lengd sinni breytt. Og þrívíður hlutur táknar í rauninni að þá erfum við svona kassa og fyrir alltaf leið með hann. Svona eins og við séum að horfa á svona einfaldan kassa í þrívídd. Setningin þýðir þá að við þurfum að finna flatamál allra hliðana í þrívíða hlutnum. Þannig að við þurfum að finna þetta annað litið, þannig þurfum að finna þess, flatamál á þessum, þessum, þessum og svo vitum við að það eru þrjár hliðar hinum einn við sem við sjáum ekki. Þannig að þurfum að leggja flatamál öllum þessum hliðum saman og þá getum við fengið yfirborðs flatamál. Nú ætlum við að skoða yfirborðs flatamál ferstrendings. Ferstrendingur er þrívíð form. Og við þurfum að finna flatamál allra hliða á ferstrendingi. Og í kassanum hérna má sjá hvernig við gerum það. Og það er sem sagt hæð sinni breytt. Það er hæðin hérna sem 5 metrar. Nei, byttum við. Þetta ætlaði ég gera. 5 metra. Og breyttin á kassanum er hérna 2 metrar og svo lengdin sem 3 metrar og ef við skoðum þetta þá þurfum við að finna hæð og breidd. Hæð og breidd það er þá þetta er hérna hluti og við vitum að þetta er kassi og þá er önnur svona hlið á kassanum yngstar akkurat hinum einn við en þá þurfum við að margfalda með 2 en þá gerum við 5 sinnum 2 sinnum 2 að það eru 2 hliðar. Og 2 sinnum 5 eru 10 og 2 sinnum 10 eru 20. Ok. Nú þurfum við að skoða hérna breidd sinnum lengd sinnum 2 og breiddin og lengdin. Þannig þá erum við að reyna að ná þessari hérna lið. Og hún er þá, breiddin er 2 og lengdin er 3. Það er líka hérna svona upp á. Þannig að það er þá sinnum 2. 2 sinnum 3 er 6 og 2 sinnum 6 er 12. Og svo er það hérna lengd sinnum breidd. Og lengdin er 3 metrar. Og hæ... Nei, ég að rugla hérna í skilgreiningunni. Það lengd sinnum hæð, krakkar. Og lengd sinnum hæð er þá þessa hérna hlið. Þessi hérna hlið meina ég. Svona. Og það er þá lengdin sem 3. Sinnum hæðin sem 5. Og sinnum 2, að þau eru 2 hliðar svona, alveg eins. Og það er 3 sinnum 5 eru 15 og 2 sinnum 15 eru 30. Og við þurfum svo að leggja þetta saman. Og fáum út að þetta er þá neini. Ok, greinilegt að kennara geta líka gert mistök. 0 pluss 2 pluss 0 eru 2. 2 pluss 1 pluss 3 eru 6. Þannig að yfirborðs flatamál þessa ferstrendings er 62 og við erum að meðtala í metrum 62 fermetrar. Vissulega getið þið mælt allar hliðarnar og við erum að tala að það eru 6 hliðar á þessum ferstrendingi eða þið viljið ekki gera þennan hluta hérna að margfalda með 2. Þá
þá getið þið bara gert 5 sinni 2 er sama 10 og 5 sinni 2 er sama 10 2 sinni 3 er sama 6 2 sinni 3 er sama 6 3 sinni 5 er 15 3 sinni 5 er 15 og lagt svo alla tölunda saman ef ykkur finnst það einfaldara Þegar við þurfum að finna yfirborðsflatamál þrístrendings þá þurfum að muna að þrístrendingur bara helmingurinn af ferstrendingi og við skoðum þá málið þannig að lengdin þessi hérna lína, hæðin hér og breiddin þessi hérna. Ok, og að þetta þríhyrningur þá þurfum við að deila með tveimur því þetta bara helmingurinn af flatamáli ferhyrnings. Og við förum í formúluna, það að breidd sinnum lengd. Og ef við segjum bara sem við segjum að þetta sé 6 og þetta sé 1 og lengdin sé 3. Og svo byrjum við. Breidd sinnum lengd. Einu sinni 3. Nú erum við að fara að finna þetta hérna. Og þurfum að deila með tveimur. Og að þetta eru tvær hliðar, erum margfalda með tveimur. Og þá fáum við út 1 sinni 3 eru 3, deilt með 2 sem eru 1,5, sinnum 2 sem eru 3. Þannig að þessi aðgerð hefði líka mátt strikast út ef þið hefði fattat það. Þá hefði það mátt gera það strax. Svo ætlum við að fara að finna hérna hæð sinnum breidd. Það eru hérna hlið. Og við sjáum að í þessum þrístrendingi Það verða tvær hliðar þar líka, alveg eins. Þannig að þá tökum við þær hæð sem 6 sinnum breiddin sem var 1 sinnum 2 af því að þetta eru tvær hliðar. Og við fáum þá út að 1 sinnum 6 eru 6 og 2 sinnum 6 eru 12. Þá erum við eftir að finna þessa hlið og það lengd sem 3 og hæð sem 6 og það bara ein svona, ein á botninum þetta ímyndu hvað þetta sé tjaldbotnin þegar við erum búin að finna hennar hinnar hliðarnar að hann og 3 sinnum 6 eru 18 og ef við leggjum þetta saman þá fáum við 3 plus 2 plus 8 eru 3 og 1 geymdur 1 er 33 Og þetta eru 33 fermetrar. Og svo það yfirborðsflatamál, sívalnings. Sívalningur náttúrulega byggður úr tveimur hringjum. Þannig að við þurfum að fletta upp á hvernig finnum við flatamál hrings. Flatamál hrings pí sinnum radíus í öðru. Eitthvað hefur þetta fæst til hjá mér, en tveir á fyrir aftan örrið og við byrjum bara, gefum okkur einhverja forsendu, segjum að þetta sé 5 hérna, radíusinn 5 og hæðin bara 10. Ok, þá þurfum við að finna, við ætlum að byrja að finna ringin, þessi ringur hérna, tökum við hérna pí, sinnum radius 5 í öðru veldi og fáum út 5 í öðru veldi 25 sinnum pí og þannig að býta reiknuvélina 25 sinnum pí það muni vera 78,5 og við munum sinnum 2 Það greinlega vantar hérna í formúluna uppi, lögum það, af því að við erum með 2 hringi í sívalínum. Svo þurfum við að finna möttulinn. Möttulinn kallast þetta hérna sem við setjum utanum hringina. Og það pí sem hefur líka gleymst að skrifa þannig.
Það er pí sinnum þvermál sinnum hæð. Píið það bara þetta 3,14 sinnum þvermálið af því að radíus sinnum 5 það þvermálið 10 sinnum hæðin sem 10 og það bara einn möttull það ekkert tveir þarna þannig að þá reiknum við þetta 10 sinnum 10 sinnum pí 314,2 og við fáum út úr þessu leggjum þetta svo saman við fáum 392,60,7 bara ok þannig að yfirborð flatamál sívalningsins 392,7 við notum metrana fermetrar